Yonaa Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Song mbuo buatc nzengc nor mbuo juangc jienv doqc oc. Ih hnoi yie gorngv nyei hoc-dauh, Tin-Hungh nunz Yonaa. Tin-Hungh nunz Yonaa. Yonaa Sou 4 zaang 1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc hnangv nor, ninh hnangv nor gorngv, Yonaa buatc Ziouv hnangv naaiv nor zoux maiv horpc ninh nyei hnyouv. Hnangv haaix nor zoux oc? Mbuo buatc nyei oc, jiex daaih nor leiz-baaix mbuo hoqc taux Yonaa mingh Ni^naa^we zunh doz, zunh mbuox ninh mbuo liuz, ninh mbuo gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz oc. Ninh buatc hnangv nor zunh ninh mbuo mienh, buatc mienh hnangv nor goiv hnyouv, Tin-Hungh hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz, ninh mv horpc hnyouv. Ninh qiex jiez haic, ninh ziouc daux gaux mbuox Ziouv, Ziouv aah! Yie yiem yie nyei buonc guoqv wuov zanc, yie maiv zeiz gorngv meih oix hnangv naaiv nor zoux fai? Weic zuqc hnangv naaiv oc nor, yie cingx daaih baac biaux mingh Taanv^sitv Zingh. Yie hiuv duqv meih hnamv mienh, korv-lienh mienh nyei. Meih hnyouv ndaauv haic, haaix zanc yaac a'hneiv zoux longx bun mienh. Meih a'hneiv tiuv meih nyei za'eix, maiv dingc mienh nyei zuiz. Ziouv aah! Meih ih zanc bun yie daic maah! Daic aqv maah! Yie daic zungv gauh longx ziangh jienv. Ziouv dau, Meih hnangv naaiv nor qiex jiez se horpc nyei fai? Yonaa cuotv ziqc zingh mingh, dong bung maengx mbiauv diqv dien liuh zueiz jienv wuov bingx laangh. Ninh zuov jienv mangc gaax Ni^naa^we Zingh oix maaih haaix nyungc sic cuotv. Ziouv Tin-Hungh bun mbiorngz hmei cuotv daaih mbiorngz jienv wuov, tengx ninh torngv jienv laangh, bun ninh maiv nangc yuoqv. Yonaa za'gengh a'hneiv haic wuov mbiorngz hmei. Da'nyeic ndorm lungh njang, Tin-Hungh bun norm gaeng daaih ngaatc wuov mbiorngz hmei. Hmei ziouc nyaux mi'aqv. Mba'hnoi cuotv daaih, Tin-Hungh bun dong bung maengx nyei nziaaux jorm buonc nyutc yaac doqc pui Yonaa nyei m'nqorngv. Yonaa ba'laqc yuoqv haic. Ninh gorngv, Yie daic gauh longx ziangh seix ziangx. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Meih laaix naaiv mbiorngz hmei hnangv naaiv nor qiex jiez se horpc nyei fai? Yonaa dau, Horpc nyei. Yie ba'laqc qiex jiez haic, zungv oix daic aqv. Ziouv gorngv mbuox ninh, Naaiv mbiorngz hmei a'hnoi cuotv daaih, ih hnoi daic mi'aqv. Meih yaac maiv zuqc ndortv haaix nyungc qaqv, yaac maiv zeiz meih tengx ninh hiaangx daaih mbiorngz naaiv. Mv baac ninh daic, meih yaac korv-fiqv ninh. Ni^naa^we Domh Zingh maaih 120000 maiv hiuv duqv haaix hnoi njang haaix hnoi hmuangx nyei mienh. Saeng-kuv yaac maaih camv. Yie maiv zeiz oix zuqc gauh korv-lienh ninh mbuo fai? Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix korv-lienh ninh mbuo. Mangc gaax mbuo haaix nor horpc zuqc dau. Mbuo mv hiuv duqv Yonaa haaix nor dau, mv baac mangc gaax mbuo haaix nor zuqc dau oc. Tin-Hungh gorngv ninh maiv zeiz horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo fai? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo zieqv duqv meih hnyouv ndaauv, meih korv-lienh yie mbuo. Mv gunv yie mbuo mv hiuv duqv meih zinh ndaangc, mv baac meih ganh ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh weic zuqc Ging-Sou gorngv weic zuqc Ziouv nyei en bun yie mbuo haih duqv njoux, weic zuqc yie mbuo longc yie mbuo nza'baengx nyiemc longc hnyouv sienx yie mbuo ziouc duqv njoux, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv yie mbuo bietv duqv, mv baac yie mbuo baeqc duqv daaih weic zuqc Ziouv nyei en. Mv baac yie mbuo sienx liuz Ziouv nyei mienh, yie mbuo yaac hiuv duqv gorngv maaih camv nyei mv gaengh haiz jiex Ziouv nyei kuv fienx, maaih camv nyei haiz jiex nyei mv baac mv gaengh sienx, Zaangc Diex. Meih cau fiem taux ninh mbuo, meih korv-fiqv taux ninh mbuo nyei lingh wuonh. Zaangc Diex, yie mbuo yiem seix zaangc yie mbuo maaih ziex nyungc yie korv-fiqv, yie mbuo zungv mv horpc zuqc korv-fiqv nyei jauv. Mv baac Zaangc Diex horpc zuqc korv-fiqv jauv, lingh wuonh nyei jauv, dongh yietc liuz ziangh jienv nyei jauv. Zaangc Diex, nzunc baav yie mbuo mv zieqv duqv gorngv yie mbuo horpc zuqc korv-fiqv. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei waac, haih ei Ziouv nyei waac, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo yaac daux gaux, hiuv duqv gorngv maaih camv nyei mv duqv qangx daaih naaiv, Zaangc Diex, korv-fiqv haic. Mv baac Ziouv duqv daaih wuov deix, tov Ziouv ganh koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh. Mv gunv gorngv ninh mbuo ih ndorm ninh mbuo buangh zuqc nyei maaih haaix nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih haaix nyungc nyauv taux ninh mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc bun ninh mbuo mv hnyouv henh, tov Ziouv Singx Lingh jiez gorn zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih henh daaih, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nqoi daaih, bun ninh mbuo haih haiz dongh Ziouv oix ninh mbuo haiz nyei ih ndorm, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz, ninh mbuo duqv hoqc nyei, bun ninh mbuo haih zipv daaih longc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo duqv haiz liuz, ninh mbuo cuotv mingh ninh mbuo benx ganh dauh mienh. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo haih liuc leiz ziangx. Mv daan gorngv liuc leiz ziangx hnangv, dongh bun mienh naaic taux gorngv zoux haaix nyungc ninh mbuo maaih lamh hnamv, ninh mbuo haih maaih waac dau, maaih Ziouv nyei waac dau taux. Yie mbuo daux gaux, Zaangc Diex, tov Ziouv ih ndorm bun yie mbuo dauh dauh, bun yie mbuo nyei hnyouv haih fingv jiex daaih hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor, bun yie mbuo nyei maengc haih nyiemz haih fingv jiex daaih, bun yie mbuo nyei maengc mv nqaai mv baac haih aengx haih ziangh jienv yiem Ziouv. Zaangc Diex, bun yie mbuo buangv hnyouv nyei buatc mienh nzuonx daaih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, Zaangc Diex. Yaac bun yie mbuo daux gaux dongh mienh mv gaengh sienx wuov deix, haih bun Ziouv haih ken ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux Tin-Hungh nunz Yonaa nyei maengc. Se gorngv mbuo maaih deix mbuo mv duqv daaih wuov deix, yie aengx nzuonx mingh gorngv dien taux buo norm leiz-baaix jiex daaih. Mbuo zuqc jangx taux oc, doix jiex daaih deix buo norm leiz-baaix dongh mbuo hoqc jiex nyei. Da'yietv wuov norm leiz-baaix mbuo hoqc taux mbuo buatc oc, Tin-Hungh mbuox Yonaa mingh taux norm zingh. Norm zingh naaiv benx ninh mbuo win-wangv nyei zingh, yangh jauv yaac mingh go nyei dorngx, benx norm domh zingh, maaih mengh hoc nyei zingh. Tin-Hungh mbuox ninh nyei bou douc waac nyei mienh, Yonaa, mingh taux mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, mbuox taux ninh mbuo zoux nyei zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo buatc oc, Yonaa ninh biaux Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong. Ninh weic naaiv oc, ninh biaux mingh ninh leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mv leih go ninh. Mbuo yaac jangx taux oc, yiem mv buonv Ging-Sou naaiv ninh njaaux taux oc, jangx taux yietc nyungc naaic, se gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac, mbuo duqv Ziouv nyei fuqv taux mbuo nyei maengc. Ziouv nyei fuqv yaac liouc taux mienh dongh mbuo buangh zuqc mienh nyei maengc. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc Tin-Hungh hoic, zuqc Tin-Hungh dingc mbuo zuiz, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, hoic taux mbuo, yaac hoic taux yiem mbuo ga'hlen nyei maengc. Mbuo buatc mengh nyei yiem Yonaa nyei maengc, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh, ninh biaux njiec wuov ndiev Taansitc Zingh, bieqc nzangv mingh, liemh nzangv nyei mienh yaac zuqc kouv weic zuqc Tin-Hungh bun nziaaux jiex daaih mbuox ninh mbuo zuqc goiv hnyouv. Mbuox ninh zuqc goiv hnyouv. Wuov zuqc hnoi nor mbuo buatc laac da'nyeic zaang mbuo buatc ninh weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh, domh nziaaux buonc, ninh mv haih fungc zoux, ninh mbuo zorqv ninh zoi njiec wuov domh koiv. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh ninh, Tin-Hungh bun mbiauz daaih njorm jienv ninh. Yiem domh mbiauz nyei ga'sie, yiem wuov mbuo buatc Tin-Hungh korv-lienh Yonaa. Liuz wuov zuqc hnoi Tin-Hungh mv daan gorngv korv-lienh Yonaa, bun qangx Yonaa ninh nzang daaih yiem mbiauz ga'sie oc, ninh nyiemc ninh nyei zuiz. Ninh tov Tin-Hungh njoux ninh. Ninh yaac laengz gorngv mbuox Tin-Hungh gorngv, Corc Ziouv, meih njoux yie nor, yie laengz zoux meih nyei gong, dongh meih ei meih paaiv yie zoux nyei gong. Mbuox zuqc hnoi ninh nyiemc ninh nyei zuiz. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, zieqv duqv ninh zoux nyei sic naaic se dorngc Tin-Hungh. Ninh maaih nyungc nqaeqv jienv ninh hnyouv, weic zuqc mv fingx mienh naaiv benx ninh nyei win-wangv. Weic zuqc benx ninh nyei win-wangv, ninh mv oix mingh mbuox ninh mbuo. Ninh oix buatc wuov deix win-wangv ndortv deic nyuoqc gauh yaauc deix bun win-wangv duqv njoux. Ninh nyei hnyouv naaic hnangv nor oc. Mv baac liuz ninh weic zuqc ninh hnangv nor yiem naaiv zuqc kouv daaih, ninh laengz jienv Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv ninh laengz mbuox Tin-Hungh gorngv, Yie laengz mingh. Wuov zuqc hnoi da'faam zaang jiex daaih nor leiz-baaix mbuo buatc oc, mbuo buatc ninh mingh taux, ninh gengh mingh taux mv norm dorngx naaiv, yiem ninh mbuo nyei laangz mingh naaic go nyei, yietc hlaax nyeic nyei dorngx. Mingh taux mv norm domh zingh naaiv gengh go nyei, yangh mingh naaic deix baav buo hnoi nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv mv norm domh zingh naaiv maaih mienh camv haic, maaih 120,000 dauh fu'jueiv. Se gorngv 120,000 dauh fu'jueiv naaic, liemh fu'jueiv lomh domh mienh nor, deix baav ninh mbuo janx ninh mbuo funx daaih nor, deix baav maaih 600,000 dauh mienh yiem ninh mbuo norm dorngx. Ninh mbuo norm dorngx naaiv go naaiv ndongc mbuo naaiv oc, mingh taux ndiev daix dungz nyei dorngx, norm mungv naaic ndongc naaiv jangv. Sic wuov norm mungv naaiv I^gitv lungh ndiev yaac maaih nyei oc. Ih zanc yiem Iraq deic-bung naaic, daaih yiem naaic maaih nyei, Mosul, Iraq naaic, dongh norm dorngx Nineveh naaic, ih zanc naaic daaih hnangv nor yiem naaic. Wuov zuqc hnoi ninh mingh taux naaiv ninh zunh kuv fienx oc, ninh taux mbuox ninh mbuo, ninh gorngv oc, Tin-Hungh bun mbuo 40 hnoi goiv hnyouv guangc zuiz. Mv zeiz nor Tin-Hungh dingc mbuo zuiz aqv. Mbuo buatc nyei oc, ninh mingh taux zunh naaic hnangv nor gorngv mbuox hnangv. Ging-Sou hnangv nor gorngv nangv nyei, mv baac mbuo sienx gorngv ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei en, gorngv taux gorngv meih mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv nyei oc. Mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv. Faix-faix ho-ho nyei mienh yietc zungv goiv hnyouv nyiemc zuiz. Liuz hungh yaac fih hnangv nyei, hungh yaac nyiemc zuiz, hungh yaac njiec lingc daaih gorngv yietc zungv baeqc fingx oix zuqc guangc nzengc ninh mbuo zoux nyei zuiz, nziex Tin-Hungh haih korv-lienh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh gengh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo nyei zuiz oc. Liuz da'faam zaang naaic mbuo buatc hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi Yonaa buatc oc, naaiv ninh mbuo jangx jienv naaiv ninh mbuo win-wangv, ninh mbuo zoux orv sic. Mv baac liuz ninh buatc ninh win-wangv mbuo oc, Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz, ninh mv buangv hnyouv aqv. Ninh mingh zunh mbuox ninh mbuo nyei oc, mv baac ninh mv zeiz buangv hnyouv zunh, weic zuqc ninh oix ei, ninh mv oix hnangv. Nzunc wuov zuqc hnoi naaiv ninh zunh mbuox mv deix liuz, mv deix mienh goiv hnyouv, ninh mv buangv hnyouv aqv, ninh qiex jiez. Gengh mv horpc haic ninh hnyouv. Ninh qiex jiez haic. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yiem naaiv ih hnoi mbuo mangc nyei hnangv nor. Yiem naaiv da'feix zaang mbuo buatc taux mv daaih gorngv Yonaa ninh yietc laanh mienh Tin-Hungh longc ninh. Hnangv se gorngv mbuo mangc taux mv buonv sou naaic maaih da'yietv zaang taux da'faam zaang nor, mbuo gorngv Yonaa naaic yietc dauh benx kuv douc waac mienh. Weic zuqc ninh zunh yietc nzunc hnangv oc, maaih 600,000 nyei mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mv maaih haaix dauh zunh jiex hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv daan fu'jueiv hnangv zungv mv hiuv duqv, mbuo mienh nyei waac gorngv liemh mv hiuv duqv buoz-kuang, liemh mv hiuv duqv buoz-guoi mienh, liemh mv hiuv duqv hmuangx fai mv hiuv duqv njang nyei mienh naaic fu'jueiv oc. Ging-Sou gorngv naaic, maaih fu'jueiv duqv ndongc naaiv camv, aengx maaih domh mienh ndongc naaiv camv oc. Ninh mbuo hnangv nor goiv hnyouv naaiv nor yietc dauh benx domh kuv douc waac mienh. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh naaic ninh mv mangc taux ga'nyiec bei zaangc, ninh mangc taux gu'nyuoz hnyouv. Ninh mangc gaax mv dauh douc waac mienh ninh nyei hnyouv gengh hnangv haaix nor. Ninh mingh taux zunh oc, buatc mv deix mienh ndongc naaiv goiv hnyouv, ninh nyei win-wangv oc ndongc naaiv goiv hnyouv. Naaic ninh a'hneiv nyei fai? Ninh a'hneiv fai ninh gorngv, O, mv deix mienh aac, yie mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv muangx bun Tin-Hungh dingc aqv. Ninh oix hnangv nor fai? Ninh gengh maaih hnyouv gorngv mbuox liuz ninh mbuo, gengh oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz daaih gan longx Tin-Hungh. Mbuo buatc nyei oc, Tin-Hungh mangc taux ninh nyei mouz deic, Tin-Hungh mangc taux ninh nyei mauv nyei jauv. Weic naaiv oc, da'feix zaang bun mbuo mangc taux Yonaa nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih i buonv Ging-Sou hnangv. Dongh Tin-Hungh ninh mbuo fiev waac oc. Fiev waac taux nqa'haav laai jiemc wuov yiemc Ging-Sou naaic, naaic nyei waac. Naaic liuz hnangv daaih mbuo mangc nor, ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei, mbuo mv buatc Yonaa dau. Tin-Hungh hnangv nor naaic liuz ninh hnangv ninh mv dau oc. Mv baac mbuo mangc taux naaiv yiem naaiv da'feix zaang naaiv mbuo oix mangc taux biei nyungc jauv. Da'yietv oc, mbuo mangc taux Yonaa, mbuo mangc taux Tin-Hungh hnangv nor muangx Yonaa daux gaux nyei waac. Mv gunv gorngv ninh daux gaux dorngc, mv baac Tin-Hungh corc muangx ninh daux gaux waac. Liuz mbuo mangc gaax ninh hnangv nor da'nyeic nyungc, mv mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor orn Yonaa nyei maengc, hnangv nor nunz ninh nyei hnyouv. Mbuo yaac mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor njaaux Yonaa. Da'faam nyungc, liuz da'feix nyungc mbuo mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor naaic Yonaa. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux, jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh hnangv nor muangx Yonaa. Yiem da'yietv nyungc mingh taux da'feix yiemc mbuo buatc ninh daux gaux nyei waac. Yonaa naaic ninh daux gaux dorngc oc. Naaiv naaic hnangv nor, naaiv naaic ninh yiem naaiv Ging-Sou mbuo mangc muonc nor, ninh naaiv naaic benx ninh nyei da'nyeic wuov nzunc daux gaux. Da'nyeic wuov nzunc daux gaux oc, naaiv naaic ninh da'nyeic nzunc daux gaux. Mv nzunc naaiv ninh daux gaux ninh qiex jiez haic oc, ninh qiex jiez haic daux gaux. Ninh gorngv, ninh buatc Tin-Hungh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux, buatc Tin-Hungh mv dingc wuov deix mienh nyei zuiz. Wuov nzunc hnoi ninh gorngv cuotv daaih oc, gorngv cuotv daaih ninh hnyouv daaih zoux hnyouv ninh biaux, ninh gorngv, Ziouv aac, zinh ndaangc yie hiuv duqv nyei oc, yie hiuv duqv meih korv-lienh mienh, meih hnyouv ndaauv mienh, meih oix guangc mienh nyei zuiz. Yie se daaih mv oix mingh zunh doz bun mv deix mienh muangx, weic zuqc mv deix mienh benx nyei win-wangv. Weic zuqc mv deix mienh naaiv benx yie mbuo win-wangv oc, ninh mbuo benx Assyria nyei mienh. Nqa'haav I^saa^laa^en Mienh oc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, Tin-Hungh gengh dorh mv deix win-wangv daaih zorqv ninh mbuo deic-bung, hoic ninh mbuo. Yonaa buatc Ziouv hnangv nor zoux oc, buatc Ziouv mv dingc ninh mbuo nyei win-wangv nyei zuiz, ninh mv horpc hnyouv, ninh qiex jiez haic. Ninh ziouc daux gaux mbuox Ziouv, tov Ziouv bun ninh daic gauh longx. Mbuo buatc oc, ninh bieqc hnyouv dorngc camv gorqv. Buatc nyei hnangv, ninh daux gaux da'yietv jiex nzunc ninh daux gaux duqv horpc nyei. Yiem mbuo mangc oc, da'yietv wuov nzunc ninh yiem haaix? Mbuo jangx deix hnangv, da'yietv wuov nzunc ninh daux gaux duqv horpc nyei weic zuqc ninh yiem mbiauz nyei ga'sie. Ninh hiuv duqv ninh nyei maengc haih daic nyei. Ninh daux gaux horpc nyei oc weic zuqc ninh mun hnyouv taux ninh zuiz. Da'yietv nzunc ninh daux gaux weic zuqc ninh hiuv duqv ninh maengc nangv, ninh qiemx zuqc Tin-Hungh. Ninh mun hnyouv taux ninh zuiz, ninh nyiemc ninh zuiz, ninh tov Ziouv guangc ninh zuiz, ninh laengz ei Ziouv nyei waac zoux, ninh zieqv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Ninh gorngv ninh zoux naaic dorngc Tin-Hungh. Yiem jienv mbiauz ga'sie ziangh hoc ninh tov Ziouv tengx. Da'nyeic nzunc daux gaux oc, ninh zunh ninh kuv fienx, buatc mienh goiv hnyouv guangc zuiz. Mv deix naaiv benx ninh win-wangv oc. Ninh yiem nyei dorngx naaic nongx nyei dorngx oc, ninh maengc naaic. Wuov nzunc ninh daux gaux dorngc mi'aqv. Mbuo nyei maengc mv baac da'hnangv nor, se gorngv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic, buangh zuqc hoic nyei sic, buangh zuqc hoic maengc nyei sic nor, mbuo daux gaux naaic gauh horpc, weic zuqc mbuo tov naaic dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo buatc naaic ninh tov nyei jauv ninh hnangv nor, ninh hnangv gorngv taux gorngv, Yie hiuv duqv Ziouv aac, bun yie daic gauh longx. Ziouv naaic gaax ninh oc. Ninh mv nzunc daux gaux naaiv biux mengh taux ninh gorngv taux zoux hnyouv ninh biaux Tin-Hungh. Ziouv naaic gaax ninh, ninh gorngv, Yie zinh ndaangc yie mv oix mingh naaic, weic zuqc yie hiuv duqv yie zunh liuz nor ninh mbuo haih goiv hnyouv nyei. Ziouv naaic gaax ninh, Meih hnangv nor zoux naaiv horpc nyei fai? Meih hnangv nor qiex jiez naaiv horpc nyei fai? Naaiv mbuo mangc taux yietc nyungc oc, qiex jiez dorngc nyei jauv naaic zoux hoic gorx mbuo. Naaiv yietc nyungc naaiv ninh hnangv nor bun mbuo taux naaiv mv daan hnangv oc, ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv nyei. Mbuo oix oc, mbuo buatc Tin-Hungh, ninh oix Tin-Hungh hnyouv ndaauv bun ninh, ninh oix Tin-Hungh korv-lienh ninh, ninh oix Tin-Hungh bun da'nyeic nzunc qangx ninh. Zeiz hnangv yiem mbiauz ga'sie, Ziouv aah, hnyouv ndaauv bun yie oc. Meih hnyouv ndaauv haic. Ziouv aah, aengx njoux nzunc yie oc. Ziouv aah, aengx bun nzunc qangx yie oc. Mv baac Ziouv bun qangx ganh laanh mienh, ganh fingx mienh, ninh mv buangv hnyouv. Ninh qiex jiez Tin-Hungh, gemh Tin-Hungh mv tengx. Maaih ziex dauh mienh hnangv nor, Ziouv aah, yie gan meih longx nyei niaa, yaac buangh zuqc naaiv, mv deix mienh yaac hnangv nor. Za'gengh daaux nqaang qiex jiez Tin-Hungh. Daaux nzuonx buatc mienh duqv longx mbuo oix zuqc tengx mienh a'hneiv aqv. Mv baac mbuo corc qiex jiez. Yonaa ninh yietc nyungc naaiv mbuo nzauh taux naaic ninh nzauh taux ninh ganh nza'hmien buonc. Ninh daux gaux nyei jauv bun mbuo mangc taux naaiv oc, Tin-Hungh muangx ninh gorngv nyei oc, mv baac Tin-Hungh aengx naaic ninh caux jienv fih hnangv nyei. Ninh nzauh taux ninh nza'hmien buonc, nzauh taux ninh fingx mienh. Yie mbuo I^saa^laa^en Mienh, yie mbuo Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, M'fingx mienh naaic yie mbuo win-wangv, corc Tin-Hungh njoux ninh mbuo naaic mv oix, oix Tin-Hungh mietc ninh mbuo. Yie zunh ninh mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo mv goiv hnyouv nor, maiv dorngx gorngv aqv. Weic zuqc Tin-Hungh ninh mbuo duqv haiz kuv fienx mi'aqv, ninh mbuo ganh mv goiv hnyouv sueih binc ninh mbuo. Maaih mienh camv gorngv ih gitv lungh ndiev mv baac hnangv nor. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, mv deix mienh mbuo mbuox ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Mbuo ziex nzunc ninh mbuo mv lauh taux Christmas naaiv mbuo mbuox ninh mbuo, mbuo ziex nzunc ninh mbuo taux Tin-Hungh jauv, ninh mbuo mv sienx naaic sueih binc, oix sienx, oix sienx naaic sueih binc ninh mbuo. Mbuo mv zuqc zanc-zanc mingh mbuox ninh mbuo. Mv daan hnangv, deix mienh duqv caux yie zungv horpc. Zoux mv zuqc mingh mbuox ninh mbuo, sueih binc ninh mbuo mv sienx ninh mbuo, mbuox nzunc ninh mbuo liuz ninh mbuo haiz liuz nor, sueih binc ninh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, sueih binc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc duqv mi'aqv. Weic zuqc hnangv nor yie hnyouv nqaai, yie hnyouv nongx aqv. Sortv ninh mbuo sienx nor yie mv oix loh, sienx nor aengx daaih naaiv nor yie gauh fatv oix aqv. Yonaa nyei maengc oc, qiex jiez gorngv ninh laengz daic ga'yaauc ninh gorngv, weic zuqc ninh hnangv nor ninh zoux dorngc, weic zuqc Tin-Hungh guangc ninh nyei win-wangv nyei zuiz, guangc Ni^naa^we Mienh nyei zuiz, ziex cin mienh nyei zuiz. Ziouv naaic gaax ninh, meih hnangv naaiv nor qiex jiez se horpc nyei fai? Maaih deix mienh oc, daaih hnangv Yonaa nor, meih hnangv nor qiex jiez horpc nyei fai? Ninh mv gorngv oc, ninh cuotv ga'nyiec ziqc zingh aqv. Da'nyeic nzunc naaic ninh biaux Tin-Hungh aqv. Da'yietv nzunc Tin-Hungh paaiv ninh heuc ninh mingh mv deix mienh nyei mingh, ninh biaux mingh. Da'nyeic ninh zunh liuz mbuox ninh mbuo taux kuv fienx, ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz oc, ninh mv buangv hnyouv, ninh aengx biaux cuotv. Ging-Sou gorngv Yonaa cuotv ziqc zingh mingh. Mv gunv gorngv ninh aengx biaux nzunc Tin-Hungh oc, ninh cuotv ninh yiem wuov zungv maaih qangx porv mengh mbuox taux Tin-Hungh jauv, mv baac ninh hnangv nor mbuox liuz ninh mbuo, mbuo sienx mv sienx baac yie mbuox liuz mbuo hnangv nor duqv 40 hnoi Tin-Hungh dingc mbuo zuiz aqv, biaux cuotv aqv. Mv gunv ninh biaux cuotv mv baac Tin-Hungh corc orn ninh hnyouv, Tin-Hungh nunc ninh hnyouv yiem da'5 yiemc mingh taux da'8 yiemc mbuo buatc nyei oc. Yonaa ninh hnangv nor zunh liuz mbuox ninh mbuo oc, ninh cuotv ziqc zingh mingh, dong bung maengx mbiorv diqv dien liuh hnangv, zueiz jienv wuov mangc gaax. Ninh bingx jienv laangh mangc gaax Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz fai. Yie mbuox liuz ninh mbuo, ninh mbuo mv goiv hnyouv, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz fai. Ninh haih yiem wuov aengx njaaux Ni^naa^we Mienh gauh lauh. Mv baac ninh biaux cuotv nor ziqc zingh mingh. Da'hnangv zinh ndaangc nor ninh haih mingh nyei da'yietv jiex nzunc, mv baac weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh, ninh biaux mingh wuov Taa^sit wuov bieqc koiv mingh, zuqc nziaaux zuqc ziex nyungc Tin-Hungh hoic, mborqv njaaux ninh. Zuqc hoic mv daaih gorngv hoic ninh hnangv, weic zuqc ninh mv muangx, hoic taux ninh nyei mienh, ga'hlen nyei mienh. Mv nzunc yaac fih hnangv nyei oc. Ninh mv muangx Tin-Hungh waac, aengx cuotv ziqc zingh mingh. Qiex jiez haic, mbuox liuz mv deix mienh hnangv Tin-Hungh mv dingc zuiz ih zanc. Mv baac taux wuov mingh Tin-Hungh corc korv-lienh ninh. Tin-Hungh daaih orn ninh hnyouv, Tin-Hungh daaih nunc ninh hnyouv. Ninh zueiz jienv wuov oc, yuoqv haic, Tin-Hungh bun dorn normh cuotv daaih. Ninh torngv jienv ninh laangh nyei oc, ninh gengh a'hneiv haic duqv laangh. Tin-Hungh buatc ninh zueiz jienv wuov, Tin-Hungh yaac korv-lienh ninh nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem 6 yiemc gorngv, Ziouv Tin-Hungh bun mbiorngz hmei cuotv daaih, mbiorngz jienv wuov tengx ninh torngv laangh, bun ninh maiv nangc yuoqv. Yonaa za'gengh a'hneiv haic wuov mbiorngz hmei. Buatc mienh goiv hnyouv guangc zuiz ninh maiv a'hneiv oc. Mv baac duqv torngv dien laangh gengh buatc a'hneiv gormx fungc aqv. Zueiz jienv, o, gengh a'hneiv gorx, maaih jauv dangh mv diuh hmei daic, ninh qiex jiez gormx fungc aqv. Mbuo buatc nyei oc, ninh a'hneiv maaih mbiorngz hmei torngv jienv. Ninh mv a'hneiv mienh camv gorx goiv hnyouv. A'hneiv dorngc, a'hneiv zuqc. Mbuo buatc ninh mv a'hneiv oc, ninh hnangv nor, ninh mv a'hneiv. Tin-Hungh bun norm gaeng oc, weic zuqc ninh yiem jienv naaiv nor, ninh gorngv, O, yie zueiz jienv naaiv mangc gaax ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor. Tin-Hungh bun norm gaeng cuotv daaih ngaatc mv mbiorngz hmei oc. Hmei cuotv daaih hnangv zanc nyaux mi'aqv. Mba'hnoi aengx cuotv daaih aengx yuoqv aengx ziux zuqc ninh. Tin-Hungh aengx bun dong bung nyei maengx nyei nziaaux aengx buonc ga'naaiv daaih. Mv zeiz ca'bouc oc. Haaix zanc mbuo mv muangx Tin-Hungh nor, Tin-Hungh bun nziaaux buonc daaih yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv wuov nzunc nor, ninh mv muangx Tin-Hungh biaux cuotv Taa^sit Zingh oc, Tin-Hungh bun domh nziaaux buonc daaih yiem wuov koiv buonc nzangv. Mv nzunc ninh mv muangx Tin-Hungh aengx cuotv wuov daaih ga'hlen oc, Tin-Hungh aengx bun dong bung nyei maengx aengx maaih nziaaux-jorm aengx buonc daaih aengx hoic ninh. Nyutc aengx yuoqv aengx pui ninh. Pui zuqc ninh nqorngv oc, ninh aengx ba'laqc yuoqv gorx, ninh aengx jaa qiex jiez Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh mv bun ninh duqv laangh. Ninh yuoqv gorx, ninh qiex jiez gorx, ninh gorngv, Yie daic gauh longx ziangh se zaangc. Da'8 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc. Nzunc nzunc mbuo buatc oc, mbuo nyei maengc naaic se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo buatc sung nyei camv nyei mingh oc. Mv baac se gorngv mbuo mv buatc, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac nor, mbuo buatc oc, mv daan gorngv nziaaux, domh nziaaux daaih hnangv, yaac maaih nziaaux-jorm aengx daaih, nyutc aengx yuoqv, mv daan gorngv nziaaux buonc daaih hnangv, nyutc aengx yuoqv, ziex nyungc aengx hoic, ziex nyungc aengx hoic. Hoic gau nor mbuo zungv maiv dorngx cuotv aqv. Mbuo gorngv oc, Yie daic zungv gauh longx deix ziangh se zaangc aqv. Mbuo buatc nyei oc, mienh goiv hnyouv ndongc naaiv camv, mv baac ninh mv buangv hnyouv. Ninh mv a'hneiv naaic, a'hneiv gorngv maaih mv dien ga'naaiv torngv zuqc ninh. Liuz mbuo yaac buatc nyei oc, mv dien sic yiem ninh maengc cuotv daaih hnangv, daic gauh yaauc. Ninh la'kuqv oc, ninh zoux Tin-Hungh douc waac mienh. Wuov zanc yie naaic gaax mbuo, haaix nyungc zoux bun mbuo mv a'hneiv oc? Haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv yiem mbuo nyei maengc naaic? Haaix nyungc zoux bun mbuo mv a'hneiv? Haaix nyungc zoux bun mbuo qiex jiez oc? Mbuo buatc nyei oc, yiem Yonaa nyei maengc, Maaih mv deix ga'naaiv torngv jienv laangh hnangv, a'hneiv gorx. Maaih mv deix ga'naaiv mv torngv laangh hnangv, qiex jiez mi'aqv. Maaih haaix nyungc zoux mbuo oix daix oc? Maaih deix mienh, ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei mv baac ninh mbuo diev duqv. Maaih deix mienh buangh zuqc diev hnangv, oix daic haic. Buangh zuqc diev hnangv, qiex jiez gorx oix daic haic. Mbuo buatc Yonaa nyei maengc yiem mbuo laanh laanh mienh yiem ih jaax naaic. Mbuo ziex nzunc oc, mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei buatc Ziouv zoux gong, mv baac mbuo maaih ziangh hoc oc, mbuo mv maaih hneiv. Mbuo horpc zuqc maaih ziangh hoc ziex nyungc horpc zuqc mv daaih gorngv a'hneiv hnangv oc, fai fiuv sic, mbuo mv horpc zuqc qiex jiez. Maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez gorx daic hoic zuqc mbuo. Hnangv Yonaa nor, maaih ziangh hoc ninh zungv guangc dongh ninh oix zoux nyei. Ninh guangc dongh ninh mv oix zoux, ninh benx douc waac nyei mienh. Mbuo tov Tin-Hungh orn mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Mbuo haih wuonv oc, mbuo mv dungx mbungh mbienv mbienv. Yiem mbiauz ga'sie mbuo gorngv mbuo laengz zoux ei Ziouv aqv, buangh zuqc sic hnangv. Cuotv mbiauz daaih mingh zunh liuz mbuo mienh hnangv, mbuo gorngv, Ziouv, yie daic aqv. Maaih deix ga'naaiv torngv zuqc hnangv. Mbuo nyei maengc mbuo gengh zuqc wuonv nyei. Nyungc-nyungc mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac. Mv baac mbuo buatc nyei oc, Yonaa, maaih ziangh hoc ninh muangx, maaih ziangh hoc ninh mv muangx. Maaih ziangh hoc ninh horpc zuqc a'hneiv nyei, ninh a'hneiv. Maaih ziangh hoc mv a'hneiv sic ninh a'hneiv gorngv fungc aqv. Yiem seix zaangc naaiv hnangv nor, yie buatc maaih deix mienh a'hneiv gorx dongh mv horpc zuqc a'hneiv nyei sic. Horpc zuqc a'hneiv nyei sic buatc ninh mbuo mv a'hneiv aqv. Buatc mv jorm mv jienv bun taux ninh mbuo. Mbuo haiz taux dien norm deic-bung mbuo gorngv taux horpc zuqc jienv nyei sic, horpc zuqc bun mbuo a'hneiv nyei, mbuo mv a'hneiv. Dongh mv horpc zuqc a'hneiv mbuo a'hneiv gorngv fungc aqv. Yie gorngv oc, se gorngv mbuo zoux sienx Tin-Hungh mienh oc, nyungc-nyungc mbuo zoux, yiem mbuo nyei maengc mv lauh, yie njaaux norm hoc-dauh gorngv taux gorngv mbuo jaic, gorngv taux jaic nyei jauv, gorngv taux jaic nyei jauv yiem lingh wuonh oc. Se gorngv mbuo hnangv mbuo kauv hoqc taux Tin-Hungh jauv, hnangv mbuo hoqc taux Tin-Hungh jauv, mbuo lorz Tin-Hungh jauv ndaangc, hnangv mbuo lorz diuh nyungc nor, mbuo gengh hnangv hnoi yie gorngv nor, yie buatc Janx zueiz jienv naaic, 50 norm ziangh hoc nyutc 100 nduoh degree. Mv baac buatc mienh haih zueiz jienv diev duqv nyei. Se gorngv ninh mbuo ndongc naaic diev hoqc Tin-Hungh nyei waac nor maiv dorngx aqv. Maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic mbuo diev duqv gorx, mv baac Tin-Hungh nyei jauv nor mbuo mv diev aqv. Yonaa naaiv yietc nyungc hnangv nor. Nor ninh qiemx zuqc Tin-Hungh nor ninh diev duqv nyei, mv qiemx zuqc Tin-Hungh mbuox ninh mbuo, yuoqv mv dien hnangv gorngv laengz daic aqv, weic zuqc ninh ganh mv muangx Tin-Hungh waac hnangv. Zinh ndaangc daaih yuoqv nyei oc. Ninh yangh jauv mingh naaic, naaic daaih yuoqv nyei, naaic go nyei mingh taux naaic oc. Yie daaih gorngv hnangv yie gorngv nor, yiem hnangv mbuo maengc nor, yie buatc Janx maaih deix ninh mbuo bieqc daaih nor, yuoqv gorx nor, bungx jienv aengx maaih yuoqv gorx. Mv baac mingh haaix ndau nor, yie buatc ninh mbuo sau. Maaih deix ninh mbuo gorngv, yie buatc doix mienh nor, ninh gorngv bieqc naaiv daaih haaix zanc yuoqv haic, yuoqv haic nor. I norm la'anx zanc buatc ninh mbuo mingh wuov morh jiex jauv yuoqv gorx, mv baac buatc ninh mbuo yangh duqv jauv nyei oc. Se mbuo oix nyei naaic mbuo haih nyei. Yonaa mv baac hnangv nor, ninh oix naaiv haih nyei, mv oix nor, yuoqv gorx Ziouv daic aqv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh njaaux haaix nyungc ninh da'faam nyungc. Da'juov yiemc taux da'ziepc yiemc Tin-Hungh njaaux ninh haaix nyungc. Tin-Hungh corc caux ninh gorngv waac nyei oc, mbuo buatc nyei. Mv baac Ziouv gorngv mbuox ninh, Ziouv njaaux nyungc ninh taux haaix nyungc jienv yiem ninh maengc oc. Ninh gorngv, mv baac Ziouv gorngv, meih laaix naaiv biauv, meih laaix naaiv mbiorngz hmei hnangv. Meih laaix naaiv hnangv oc, hnangv naaiv nor qiex jiez se horpc nyei fai? Mbuo mienh nyei waac gorngv nor, meih fungc qiex jiez oc, laaix naaiv torngv dien laangh hnangv, meih hnangv nor qiex jiez. Nzunc baav mbuo laaix faix-fiuv nyei sic, mbuo qiex jiez Tin-Hungh, mbuo qiex jiez mienh, mbuo qiex jiez ganh oc, zeiz hnangv. Mbuo jaa hnamv haic jaa hlo, jaa hnamv haic jaa hlo, qiex jiez gorx dangh nzuonx maengx mbuo hnamv naaic maiv maaih nyungc mueiz aqv, hoic gorx mbuo daic oc. Laaix torngv laangh hnangv, laaix oix daic haic ninh oc. Torngv dien laangh hnangv, haaix daic haic. Mv baac mbuo mangc oc, ninh corc maaih daamv dau Tin-Hungh. Yonaa dau gorngv, horpc nyei. Laaix torngv laangh hnangv, meih qiex jiez gorngv meih laengz oix daic haic naaic, qiex jiez hnangv nor horpc nyei. Tin-Hungh naaic gaax ninh, Tin-Hungh njaaux ninh taux nyungc jauv. Ninh gorngv, horpc nyei. Yie ba'laqc qiex jiez haic, zungv oix daic aqv. Naaiv nyungc qiex jiez oc, qiex jiez dorngc se hnangv ndie laengc fai ndie doqc ganh nyei hnyouv nor. Naaiv naaic nyungc bun mbuo mangc taux, ninh maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix, maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei en, maiv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei mouz deic yiem ninh maengc haaix nyungc jaaix yiem Tin-Hungh. Ninh buatc ninh ganh za'eix hnangv, ninh hnamv tong oc. Mv nyungc naaiv hnangv Janx nyei waac gorngv nor, hoic ganh ganh, jaa hnamv jaa hniev, jaa hnamv jaa hlo, jaa hnamv jaa aqc. Ninh mv horpc zuqc hnangv nor qiex jiez, mv baac ninh qiex jiez gorx. Mbuo buatc nyei hnangv yie gorngv nor, yiem Yonaa Sou naaiv da'yietv zaang, mbuo buatc Yonaa ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac nyei. Da'yietv zaang naaic Yonaa bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mingh mv norm fingx mienh, mingh mv fingx mienh zunh kuv fienx. Ninh bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei kuv eix nyei, mv baac ninh maiv ei, ninh biaux. Yiem da'nyeic zaang mbuo buatc oc, ninh tov Tin-Hungh tengx ninh, tov Tin-Hungh njoux ninh, ninh laengz ei Tin-Hungh aqv, tov Tin-Hungh guangc ninh zuiz. Da'faam zaang ninh gengh ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, mingh Ni^naa^we Zingh zunh Ziouv nyei waac. Mv baac mbuo buatc oc, ninh mingh mv baac ninh mv bieqc hnyouv. Mv baac ninh mv bieqc hnyouv oc, weic zuqc hnangv nor, ninh mv mbuoqc nzengc Tin-Hungh yiem ninh maengc, weic zuqc ninh daux gaux tov Tin-Hungh naaic njoux ninh maengc hnangv. Ziouv aac, yie naaiv mbiauz ga'sie daic aqv. Meih heuc yie zoux haaix nyungc yie laengz zoux aqv. Maaih ziex nyungc Janx-Meigaa gorngv yiem loh nyiemc zuiz nor nyungc. Maaih mienh camv zuqc wuonx jienv loh nor gorngv, O Ziouv aac, se gorngv meih bungx yie cuotv loh, se gorngv meih bun heng deix, yie laengz cuotv daaih, laengz ei meih, laengz gan meih cuotv daaih mingh nzunc liuz mv buatc mi'aqv. Ninh heuc yiem loh sienx naaiv nyungc mienh. Janx nyei waac nor gorngv yiem loh sienx Tin-Hungh nyungc mienh. Hnangv ninh nor, yiem mbiauz ga'sie, Ziouv aac, meih bun yie cuotv daaih nor oc, yiem naaiv gu'nyuoz naaiv daic aqv. Meih bun yie cuotv mingh nor, yie laengz mingh ei meih aqv. Mv baac ninh mv ziepc zuoqv ei. Ninh mingh nyei oc, mv baac ninh hnyouv naaic ninh mv mbuoqc nzengc Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie oix mingh taux mbuox liuz ninh mbuo, bun Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz. Mv zeiz gorngv mbuox liuz ninh mbuo oix ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh mv longc nzengc hnyouv zoux Ziouv nyei gong oc. Yiem naaiv da'feix zaang mbuo buatc oc, Yonaa hoqc duqv gorngv Tin-Hungh se hnyouv ndaauv. Tin-Hungh hnyouv ndaauv oc, mbuo buatc nyei. Ninh mv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Ninh mingh taux ndaauv, Tin-Hungh caux ninh yiem oc. Mv gunv gorngv ninh mv muangx Tin-Hungh biaux njiec koiv, Tin-Hungh caux ninh yiem wuov. Yiem wuov nzangv ga'ndiev, Tin-Hungh caux ninh yiem wuov. Zuqc zoi ndortv njiec koiv, Tin-Hungh caux ninh yiem wuov. Yiem mbiauz ga'sie, Tin-Hungh caux ninh yiem wuov. Tin-Hungh zungv hnyouv ndongc naaiv ndaauv, ndongc naaiv korv-lienh ninh. Zoux haaix nyungc ninh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv korv-lienh taux ganh fingx mienh. Naaiv naaic mbuo buatc naaic hnangv nor nyei aqv. Ninh mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv, Tin-Hungh nyei korv-lienh, guangc ninh nyei zuiz. Tin-Hungh guangc ninh zuiz, Tin-Hungh njoux ninh lorqc, mv baac Tin-Hungh, ninh mv oix bun Tin-Hungh njoux wuov deix mienh. Ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh nyei maengc, ninh zunh mbuox mienh, buatc mienh goiv hnyouv lorqc, mv baac ninh mv oix, ninh mv maaih hnyouv. Mbuo buatc nyei oc, naaiv naaic yietc nyungc yie gorngv taux ninh domh hoc dauh yiem mv buonv sou naaic, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Tin-Hungh njaaux haaix nyungc taux ninh? Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo naaic yietc fingx mienh, m'normh hoz jiex nyei mienh, mv baac yie ginv mbuo daaih benx yie nyei mienh, weic bun dieh fingx mienh haih zieqv duqv Tin-Hungh. Yie mv daan gorngv hnamv mbuo nyei fingx mienh hnangv, yie hnamv lungh ndiev mienh. Weic naaiv yiem Siang-Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx wuov deix oc, zungv zuqc dingc zuiz aqv. Ninh gorngv nyei eix leiz naaiv bun mbuo mangc taux yietc nyungc naaiv oc. Gorngv taux gorngv haaix dauh, Tin-Hungh nyei en naaic bun taux laanh laanh mienh, mv baac mbuo laanh laanh mienh ganh oix zuqc zipv. Ninh njaaux taux Yonaa yietc nyungc gorngv Tin-Hungh ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, hnamv taux ninh zeix nyei mienh. Weic naaiv mbuo baaux nzung mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv baamh gen. Mv zeiz gorngv naaiv zeiz, mv zeiz dorngx dorngx oc. Tin-Hungh hnamv baamh gen maaih leiz gorngv baamh mienh. Weic naaiv oc, ninh mv buangv hnyouv yaac buatc Tin-Hungh njoux wuov deix mienh. Yiem naaiv Ging-Sou maaih i buonv sou oc, Tin-Hungh naaic taux hnangv, naaic liuz waac hnangv maiv mienh dau, naaic liuz waac hnangv ninh mv haih dau nqa'haav laai nzunc. Mbuo mv hiuv duqv Yonaa hnangv nor dau, mv baac Tin-Hungh naaic gaax ninh. Ninh qiex jiez gorx mbuo buatc nyei oc. Ninh qiex jiez gorx da'yietv oc, ninh buatc Tin-Hungh njoux wuov deix mienh, ninh qiex jiez haic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh biaux faaux mingh zueiz jienv wuov butv qiex. Ninh zueiz jienv wuov butv qiex mv baac Tin-Hungh bun ga'naaiv torngv jienv ninh. Da'nyeic ndorm Tin-Hungh bun mv deix torngv ga'naaiv daic mingh oc. Ninh aengx gauh qiex jiez gorx, mv nzunc naaiv ninh qiex jiez gorx daic haic. Weic zuqc ninh qiex jiez gorx ninh gorx fiqv duqv torngv laangh normh. Mv deix normh naaiv cuotv daaih tengx ninh torngv laangh, ninh qiex jiez haic oc. Tin-Hungh naaic gaax ninh, 11 yiemc, Tin-Hungh gorngv naaic gaax ninh, Ni^naa^we Mienh domh zingh maaih 120,000, maiv hiuv haaix nyungc, hnangv hnoi njang hnangv hnoi hmuangx. Mbuo Janx nyei waac gorngv maiv hiuv duqv ba'guai fai maiv hiuv duqv ba'kuang. Maaih leiz gorngv fu'jueiv oc, maaih fu'jueiv ndongc naaiv camv. Saeng-kuv yaac maaih camv. Yie maiv zeiz oix zuqc korv-lienh ninh mbuo fai? Se gorngv maaih fu'jueiv ndongc naaiv camv, 120,000 fu'jueiv oc. Hnangv nor nor, domh mienh caux jienv oc, maaih 600 lengh cin mienh, mbuo gorngv dongh mv deix dorngx naaiv. Tin-Hungh gorngv, Yie mv horpc zuqc gauh korv-fiqv deix ninh mbuo lingh wuonh fai? Meih oc, nduqc kuaaiv ndiangx-normh cuotv daaih torngv jienv meih hnangv. Daic meih zungv korv-fiqv gorx. Mv deix mienh lingh wuonh ndongc naaiv camv, meih caux nyungc korv-fiqv. Tin-Hungh mv gauh korv-fiqv jiex naaiv fai? Hnangv yie gorngv nor, fu'jueiv zungv ndongc naaiv camv aqv. Aengx liemh domh mienh funx daaih naaiv gengh camv gorx. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, ziex nzunc naaic mbuo korv-fiqv dorngc, ziex nzunc naaic mbuo buatc, you know, mbuo laaic duqv jienv dorngc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc naaiv haaix nyungc jienv bun mbuo oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie sienx gorngv jienv jiex nyungc naaic, mbuo haih bun laanh laanh mienh. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih bun dongh mienh dongh jienv jiex dongh mbuo haih bun nyei. Cuotv liuz mbuox mbuo taux kuv fienx, bun mbuo haih duqv yietc liuz, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Naaic jienv jiex mbuo haih bun ganh dauh mienh zingh nyeic dongh mbuo duqv zipv nyei. Mv maaih nyungc gauh jienv jiex naaic. Tin-Hungh naaic ninh, ninh mv dau oc. Tin-Hungh naaic gaax ninh, nduqc dorv normh torngv meih hnangv, meih zungv nduqc wuov korv-fiqv. Korv-fiqv gorngv qiex jiez gorngv weic zuqc ninh daic mingh, meih oix laengz oix daic haaix? Qiex jiez gorngv siangx oix daic haaix? Mv deix mienh ndongc naaiv camv, yie mv gauh korv-fiqv ninh mbuo fai? Yie mv gauh horpc zuqc korv-lienh ninh mbuo fai? Zeiz nyei oc. Nor nzunc baav mbuo camv nyei, mbuo hnamv taux gorngv oc, mbuo hiuv duqv taux mbuo gorngv oc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo buatc ninh maiv dorngx, maiv maaih waac dau, ninh yaac maiv haih dau, yaac mv hiuv duqv ninh haaix nor dau. Mbuo mv hiuv duqv ninh haaix nor dau, mv baac mbuo ni oc, mbuo buatc Ging-Sou yietc nyungc zoux haaix nyungc Tin-Hungh ndongc naaiv korv-lienh mv deix mienh. Mbuo buatc hnangv Bide gorngv nor, ninh gorngv, Bide gorngv oc, Tin-Hungh ninh hnyouv ndaauv zuov jienv meih mbuo, zuov dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oc, maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Da'nyeic Bide Sou da'3 zaang da'9 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh hnyouv ndaauv haic bun mv deix mienh, buatc ninh mbuo zoux orqv haic, zoux waaic haic, mv baac zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz, weic zuqc Tin-Hungh hnyouv ndaauv oix bun ninh mbuo goiv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gauh fiqv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh naaic gaax mbuo oc, haaix nyungc meih gauh fiqv? Tin-Hungh gauh fiqv taux mv deix mienh lingh wuonh, haaix nyungc meih gauh fiqv? Mbuo hnangv naaiv dau Ziouv. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, daaih gorngv Tin-Hungh paaiv Yonaa hnangv, Tin-Hungh paaiv mbuo fih hnangv. Ziex nzunc mbuo gorngv, ziex nyungc mbuo zuqc zoux, ziex nyungc zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc. Yietc hnyangx nor mbuo maaih camv gorngv zoux oc. Mbuo naaiv gauh fiqv, mbuo horpc zuqc maaih coc camv nyei mbuox qangx taux mienh taux Tin-Hungh jauv. Yietc hnyangx mbuo zorqv nzunc daaih domh mbuox mienh. Horpc zuqc hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc mienh, mbuo mbuox deix ninh mbuo taux kuv fienx nyei, mv baac yietc hnyangx mbuo zorqv nzunc domh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Mbuo mingh taux ninh mbuo biauv, mbuo mingh taux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo daaih muangx kuv fienx. Mbuo hnangv Tin-Hungh nor fai hnangv Ziouv nor fai korv-fiqv taux ninh mbuo lingh wuonh nyei fai? Mbuo buatc nyei, mbuo norm domh zingh, ninh mbuo gorngv yiem naaiv domh zingh, yiem naaiv mbuo norm mungv maaih 100,000 mienh. Maaih camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv kuv fienx. Mbuo korv-fiqv taux ninh mbuo win-wangv fai? Maaih camv nyei ninh mbuo mv oix mbuo. Maaih camv ninh mbuo nzorng mbuo nyei. Maaih camv ninh mbuo zungv mangc mv duqv oix bun mbuo ndorpc, oix bun mbuo hoic mbuo nyei sic, hnangv jauv benx mbuo nyei win-wangv nor. Mv baac mbuo buatc ninh mbuo duqv njoux nyei fai? Buatc ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo oix mingh mbuox ninh mbuo nyei fai oc? Mbuo mbuox ninh mbuo taux zuiz nyei jauv nyei fai? Ziouv naaic Yonaa, ninh gorngv muonc nor, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, korv-fiqv taux mv deix mienh lingh wuonh nyei fai? Meih zuqc gaax korv-fiqv taux naaiv normh hnangv, mv korv-fiqv taux lingh wuonh dongh jienv haic, yietc liuz ziangh nyei. Ziex nzunc mbuo korv-fiqv dorngc jauv, korv-fiqv haaix naaiv, korv-fiqv haaix wuov. Mbuo mv haih tengx Yonaa dau. Mv baac mbuo laanh laanh mienh mbuo ganh haih dau oc, dongh Ziouv heuc mbuo nyei, Ziouv naaic mbuo nyei oc. Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor dau, mbuo haih dau duqv horpc nyei fai? Naaiv naaic camv nyei oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh gorngv, m'deix mienh naaic meih mbuox duqv ninh mbuo ziex nzunc aqv, ninh mbuo zoux waaic gorngv, ninh mbuo zoux zuiz, ninh mbuo zoux sic naaic ziex nyungc. Ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh nor, ninh mbuo zoux hoic mbuo hnangv nor hnangv nor. Mv baac mbuo sueih bieqc ninh mbuo fai? Fai mbuo korv-fiqv taux ninh mbuo lingh wuonh hnangv Tin-Hungh gorngv nor? Ninh mbuo oix sienx oix sienx naaic baac mv zuqc mingh mbuox ninh mbuo. Hiaangx-hiaangx mingh mbuox ninh mbuo hnangv. Mingh gorngv ninh mbuo zungv oix daaih. Mbuo jangx jienv oc, Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh taux lungh ndiev nyei mienh. Da'hnangv zinh ndaangc ninh korv-lienh taux Ni^naa^we Mienh. Ni^naa^we Mienh zoux waaic, zoux zuiz, zoux orqv nyei sic, Tin-Hungh yaac korv-lienh. Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, mv oix bun ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo yie laangz zong mienh maaih camv nyei oc, mv gunv ninh mbuo haaix nor baac Tin-Hungh oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Yonaa mingh zunh nyei oc, mingh zunh nyei, mv baac ninh mv buangv hnyouv. Mbuo mv baac maaih ziex dauh fih hnangv nyei oc. Mbuo mingh mbuox mienh, mbuo mingh taux ninh mbuo biauv mingh mbuox ninh mbuo daaih muangx fai, mv baac mbuo mv buangv hnyouv. Yie mv mingh naaic, dangh mienh gorngv yie heuc jienv yie mingh mv deix, ninh mbuo yaac, ninh mbuo gorngv yie mv mingh heuc ninh mbuo. Yie mingh mv baac yie mv maaih ziangh hoc gorngv mingh taux hmuangx za'zaang nyei, cun jienv zeiv mbuox ninh mbuo daaih oc naaic hnangv. Yie mv mingh naaic, dangh ninh mbuo gorngv deix dorngx mienh paaiv yie mingh liuz yie mv oix mingh. Mingh zoux benx leiz hnangv. Mingh liuz naaic yie mbuox liuz mbuo taux Tin-Hungh jauv, oix daaih mv daaih sueih binc aqv. Oix sienx nor sienx sueih binc aqv, mv zuqc Tin-Hungh dingc aqv, maiv dorngx guaix yie, weic zuqc mbuo hiuv duqv mi'aqv. Hnangv Yonaa nor, Ziouv dingc ninh mbuo, yie zunh liuz dingc ninh mbuo. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh zunh kuv fienx mbuox taux laanh laanh mienh, mingh gormx lungh ndiev njaaux maanc fingx mienh ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mienh ganh zuqc ginv nyei lorqc, sienx sienx, ei mv ei naaic ninh mbuo ganh zuqc ginv oc. Mv baac mbuo nyei gong mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, mv zeiz gorngv mbuox nzunc hnangv, yaac zuqc mbuox nzunc, yaac zuqc mbuox nzunc, yaac zuqc mbuox nzunc, bun Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux mbuo nyei maengc, aengx liouc taux ganh dauh. Fai gorngv mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, hoic mbuo, aengx hoic taux ganh dauh, yiem mbuo ginv zoux oc. Mbuo buatc Tin-Hungh oc, mv gunv hnangv nor, Yonaa hnangv nor zoux, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nunc ninh hnyouv. Ih ndorm mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv nor nunc mbuo nyei hnyouv oc. Qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv nor orn mbuo hnyouv, mbuo hnangv nor hnamv dorngc nyei jauv. Hnamv daaih gorngv mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv nor, Tin-Hungh paaiv mbuo mbuox taux laanh laanh mienh. M'buoqc mienh naaic ninh mbuo zoux nyungc zoux nyungc, waac haic mbuo mv duqv mingh mbuox ninh mbuo lorqc. Mbuox ninh mbuo taux daaih naaiv yiem mbuo jiu-baang naaiv aqc mi'aqv loh. Maaih mienh hnangv nor hnamv oc. Fai mbuo gorngv Tin-Hungh haih goiv yienc nyei, se gorngv Tin-Hungh mv yienc nyei maengc naaic, yie mv duqv yie dongh haaix nyungc mienh. Mbuo ga'fiqv dorngc dorngx. Mbuo jangx jienv lorqc, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn. Yiem naaiv buonv-buonv Ging-Sou ninh nyei domh hoz dauh naaic, Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Yiem naaiv yaac buatc nyei oc, se gorngv haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux, wuov dauh mienh duqv Tin-Hungh nyei fuqv, yaac duqv Tin-Hungh nyei fuqv liouc taux ninh mbuo nyei maengc, liouc taux ninh mbuo ga'hlen mienh nyei maengc. Haaix dauh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh mv daan gorngv mborqv njaaux, mv daan gorngv Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh hoic ninh mbuo, bun domh nziaaux daaih hoic ninh mbuo, bun nziaaux-jorm daaih hoic ninh mbuo, bun ziex nyungc daaih hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih qangx haih goiv hnyouv nzuonx daaih, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh nyei en yiem ninh mbuo nyei maengc. Ih ndorm mbuo hnangv nor mbuo hoqc taux mv buonv sou liuz mbuo hnangv nor mbuo buatc, mbuo buatc ganh nyungc nyei fai yiem mbuo buatc taux gorngv taux mbuo mienh taux kuv fienx nyei jauv, gorngv taux mienh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei jauv mbuo buatc hnangv nor. Ih ndorm mbuo haiz Ziouv gorngv waac mbuox mbuo nyei fai, fai mbuo zuqc zuov jienv yiem mbiauz nyei ga'sie mbuo cingx daaih haiz. Maaih camv nyei, maaih deix mienh naaic ninh mbuo zuov jienv ninh mbuo buangh nyungc buangh nyungc buangh nyungc mv baac ninh mbuo mv gaux. Zuov taux ninh mbuo buangh taux yiem mbiauz ga'sie daic loh ninh mbuo cingx daaih gaux. Maaih deix hnangv nor fai? Tov Ziouv bun mbuo mv zuqc yiem mbiauz ga'sie bun mbuo gorngv, Ei Ziouv aac, meih heuc yie zoux haaix nyungc yie ei jienv meih zoux.